Meic gaymei ta gaymei lou thuan. Reyliangmei khou Ravguangc ta daihna thuanc ku e, kalam thu aniu ramh thay mak nga lungcna bam sini committee ruina zialouna aniu ta kawna pui nunc guay tuang kage naimei ta share swlou khang twna, kawloumei khang ta committee nunc ta ni mpeyna thuanc kumei tuang e. Kumna taw tuang ganv khang swna thu, gaymei pui tuang problem hei Doctor Jenny ruina ravsuina ravkeylou kan the. Aniu tumei hei bunglungc khou ruina kahowna, tumei tuang problem hei kapui bunglungc khou rui kahowna theihmei nganv hei gaanvmei khang chuang thu aniu bu mei e, na kumna ning e. Kalam thu tabui bo ki kara sa kan kumna, tumei hei kapui ruina ngana puan patmei ganv khou, tumei puni ni, gaanvmei puni ni twna seidau kan thu pumsa ra makmei hei, gaanvmei panguh charuk puan kan sini, kalung kabiumei mak ge, kummei ki, tumei puan gay kan e tei, tumei kanei kathumh puan kan e tui tei, mathangc kummei hei gaanvmei puni ni twmei tuang lungning mpeyna ryanrana tumei pat dat ri ta kum ni twna ryanrana bammei tuang, ariu makmei tuang ra mak ge, kummei zaeng khou ruina tumei tuang panty hei kapui bunglungc bam khou ruina kamei hei maansei swna lungc pat puni ni, kumna ge tei bu tak mak khou rui sini laganv kan puni ni twmei tuang tension hei aniu ruina thay mak bam nuh e, kummei ki aniu tumei na akhat tuang panty hei kapui bunglungc khou rui sini katuang panty sure sw mak nga kumna puan patmei ni mpeyna nai e. Kummei zaeng khou ruina asei gang bammei tuang program khou salou kanmei kumna Doctor Jenny ruina tumei tuang problem mpeyna ravkey kan the. Tumei puni, gaanvmei puni, aniu khang kage naimei hei, aniu ravchaptatmei asei godly woman twna tulou bammei tuang theme khou, ravchaptatmei pui akhat swna aniu bunglungc khou Ravguangc ruina, nang tumei puan nina re, gaanvmei puan nina re na damcloumei tei aniu neihla neihlana aniu welcome sw kho twmei hei kumna pui nunc guay khou kadilou ni e. Kalam thu tumei gaanvmei damhmei hei aniu tumei ruina gaanvmei damh ngam mak ge. Aniu tuang pumc khou gene twmei akhat naimei hei XY twna chromosome kanei nai e. Y samei ruina gaanvmei tuang e, XX ruina tumei rana re. Kum khou thu aniu khou thu XX twna kanei nai e, gaanvmei khou thu XY twna nai e. Kum zaeng khou ruina gaanvmei tuang Y tei rui tan e tui tei aniu tuang pumc khou gaanvmei damc pat puni the, ngana puanmei ganv khou tiki aniu tuang X rui, gaanvmei tuang X rui kariu kan e tui tei aniu double X puan pat datmei kumna tumei puni mei de. Kummei zaeng khou ruina gaanvmei nunc guay asei gang bam mak sini thaylou nimei thu, tumei ruina tumei damh tuang de, tumei ruina gaanvmei damh ngam mak ge, tumei ruina gaanvmei puan pat ngam mak ge tui tei nangniw gaanvmei ram swan e twmei ai kumna salou ni e. Kummei zaeng khou ruina kumna mei hei maansei nunc guay tuang concept khou, kanow tumei rana puan e twna, now nei now thumh kawmei ni how mak makna how de, baihmei zat khou thu aniu khou thu heikummei si how mak ge. Kummei zaeng khou ruina gaanvmei puanmei twmei aniu tumei tuang maranna mak ge, kumna gaanvmei tuang maran e twmei ta kumna ai salou nimei tuang e. Kumna tumei tuang problem guay thu kumna Doctor Jenny ruina kahow thaumei khou ruina, mens kahowmei khou ruina kumna ravkey kan the. Kummei ki taw ai ruina kadai swna kamei raroumei lang khou suklou dat nimei khat kanei kasak nai e. Number one khou tabui cho tiki, naphungmei ganv khou, pumsa ra makmei ganv khou bu ding kan the tui tei, aniu ruina check up ta ruina pu tumei hei tu chuina tulou o. Kalam thu hei pi tuang pu tumei hei nang khang na ra mak ge, bung khou bammei ngana khang ni e. Aniu rui tu zang bammei tak tu hei mpeyna aniu machi uaymei mpeyna tu mak ge. Kummei ki iron samei, calcium samei hei ngana tuang kapumc gay khang, kazei gay e tui tei katuang brain ni damchui puni the, pumhluan ni gayna damclou puni. Kumna calcium tumei ruina karou karuh damhmei khang e. Asei hei ai kumna chak bam tuang e, tuang panty khou tingkum tamruh da ra ra ai kumna practice sw gangmei lung khou, reydau thu aniu tuang generation aniu nac nunc hei mpeyna thiam de, sangdaimei how mak ge. Kummei ki seidau kan thu aniu nac nunc hei tarou rouna howmei hei aniu tuang zat khou ni naimei hei howloumei ganv khou mpeyna mei lung mpeyna neihlamei nai e. Hei hei bui sw twna cho ki, aniu ruina pumsa ra makmei ganv khou calcium tumei, iron tumei hei nang akhang na ra mak ge, aniu lungc pat dat nimei nac khang nganvna hei hei mpeyna kage naimei tuang e. Kumna hei pi tuang pu hei nangniw tu chuina tulou o, pui swmei nunc guay ruina nangniw nac nunc ningting patmei, ningting gaymei, kasang kadai gaymei, kapum kapiang gaymei, kalun kacha gaymei la ne tui tei thu aniu pui khou, bung khou na naimei khou rui aniu Ravguangc khou kalum rana aniu tuang na bam hei Aniu ta thu gansu gandai ruina kumna ai chamlou mak ge, kummei ki aniu ruina kumna ariu gangmei ganv khou, aniu tuang bung khou nai bammei ngana khang ai aniu kalummei rui kazauhna Ravguangc khou tii pat lana pu pang hei tusuina tulou o twmei ai kumna kadilou ni e. Kumna mathang da khou check up keymei ganv khou BP kauhmei, diabetes naimei hei lung gay khang mak ge. BP ni kauh bam kandiu, diabetes ni nai bam kandiu, taw ho kandih ram khou heimei ningtingmei Ravguangc rui tiiloumei paan khou ruina pu nai gay e. Diabetes naimei khang ni pu nai de, nang tuang chini kauh bammei ta control sw khang ni pu nai e. BP kauh bammei khang ta ni pu nai e. Kumna ai ruina gansu gandai khou asei salou ni e, aniu rui ariu gangmei zaeng khou rui tumei pang ruina phungmei ganv khou katan pumei hei normal ra mak ge. Kalam thu reydau gandai nunc guay rui aniu ni kumna pum ting ting tingna lungcna kumna na pun guang tuang de twna sa ruina check up sin duang talou makmei kummei tei, kumna sing katiulou makmei peyna nai e, hei ta swlou pu riu. Kamei tan puatmei twmei hei gaymei tuang sign ra mak ge, aniu guay ruina pre-eclamptic toxemia twna BP kauhmei khou kumna ge ta zun khou kasi khou albumin twna patmei nai e. Hei tei ruina ngana puatmei ganv khou kapui khou peyna problem tiimei, kumna ge ta ngana puan pat khou problem tiimei, hei kummei hei ariu ni nuh e. Kummei zaeng khou rui check up hei ta khang gansu gandai swmei nunc guay rui ni, na mau nunc gangmei, na nunc gangmei tei pumsa ra mak ge tw tei check up sw khang kaganv kana ruina ngammei tw thu kaganv nunc guay ruina duakna taloumei tei la ni e. Kalam thu tabui bo ke aniu hei, aniu zat hei, Ravguangc rui thu peyna zianmei zat e. Pumsa ra makmei nunc guay check up gangmei hei kaganv rui duang gang makmei peyna nai e. Asei pui nunc guay khou ai rui katiulou ni e. Nangniw check up tatmei ganv khou nangniw ganv nunc ta ni duang o twmei ai kumna salou ni e. Kalam thu tazuangmei nunc pang aniu ruina kapang kazaeng bammei ganv khou e, kaganv ruina kanow ta check up swna gangmei ganv khou e, kanow hei katuang bu ding kamei tuang last menstrual period nganvna kanow thay mak ge na. Aniu ruina na tuang bu hei tabui ganv khou ding ganv bo twmei ganv khou than ta ni dana kaganv khou pathan da re na. Simei kummei tuang lungning hei kaganv ruina kana, kanow ta akumh azian bo, aniu thu takumh azian twna chu ni twmei hei aniu ramh thay makmei tuang lungning khou kumna kararak tei ning patmei ganv nai e. Kummei zaeng khou ruina sei hei gaanvmei nunc guay rui ni kaniw nangniw meic gaymei bam bam mak sini, tumei nunc guay ruina nangniw khou pumsa ra mak khou check up khang duang talou khang samei ganv khou zialouna kazauhna talou pu o. Kalam thu pui ruina neihlana, pui ruina pung gayna lungc kan ni tei nangniw tuang generation de, nangniw tuang kaikhwang continue sw kei kanimei, nangniw tuang kaikhwang continue sw keina puan pat nimei ngana hei ningting gaymei, lung kalun kasa gaymei, kapum kapiang gaymei na puan patmei laa kho twmei tuang nai ta pu nunc guay ni pui nunc guay tei kalung katiumei rui kazauhna nangniw ni duanglou pu o twmei ai kumna kadilou dat ni the. Kumna khat dat ruina, kara sa suklou makmei point khou ta ai kumna suklou asei thu, Jenny ruina galoumei tuang, Doctor Jenny rui gaymei kupna salou kan the, gatmei lang katina ta ai kumna suk keylou ni e. Akhat dat ruina tumei pang pumsa ra makmei ganv tuang luai kanmei tang khou puan tang kan the, tumei hei aniu bu tuang ding kan e tw ta kara pei kei thi de twmei tuang sai ne bammei tei aniu kara pei keymei tuang ra mak ge ta ai kumna kadilou dat ni e. Ai kakhang chung thu hei henna bu henmei tuang tha ra mak ge ki, aniu tuang lungning hei ai kara pei kei the twna aniu lungning hei bam kan e ta kumna kara kan ni di the. Tumei hei tingkum rekdeina pungna sini, tamruhna tachatna sini bu khamhmei nai de. Thow kummei kasan simei ganvsak thu, katuang leina ruina nuh mak nga na khou cancer pat khou rui, na khou mun gayna lou nuh mak khou ruina, na khou laganv zai kamei ni peyna nai e. Tingkum tamruhna tachat khou rui, tamruhna punguh khou rui, katuang na khou nuh mak nga laganv kamei ni peyna nai e. Mei kummei ta na khou laganv kan e ti ta kamei hei bu tuang ho tat dat ni tuang ra mak khe. Kumna bu tuang tat dat rak nimei thu kamei hei kara pei tuang sign tu gang puni the. Kara pei keymei tuang sign na gang bam nganv sini seidau kan thu, dei thau sang thaumei tuang zuk de, pu tu twna, nang tuang kara pei keymei tuang sign khou lwmluaklouna gam gam gangmei. Pheysuai kham kan e tei tumei tuang kating kum swna Ravguangc ruina aniu tuang damcloumei tuang ovary twna nai bammei tuang pat khou na rik dammei hei, aniu tuang bunglung khou ruina Ravguangc ruina kasing chakna damclou tuang di the. Mei tuang na karik hei pat bammei san aniu pum phuam puni, pheysuai gang puni ki, mei tuang karik hei luai kan e tw tei aniu hei pum kham kan ni the, kara pei tuang sign khou aniu kam gut kan ni the, kummei ki thu, aniu tuang lungning khou, hei tuang zaymei lungc khou operation swna laganv kana, na khou mak timei thu, mei tuang karik dam pat sini, aniu guay ruina karik ta continue sw kei nimei tuang, aniu tuang na bam khou pat nimei tuang pat ta laganv kan timei thu, aniu hei kara pei kei nimei tuang sign khou lwmluaklou gam gam gangmei, kumna ki ta meic lung puammei, tumei pang hei, pumsa, pheysuai phuammei hei kham kan e tw tei, mood swing peyna sw e. Thow kummei kasa rui ramh zi mak khou sini kaganv kana ta sin nutmei ni, lungpuam nimei, kumna ge ta, tabui ramh lam kakiak khatna lam khou rui sini kumna zauczihmei, hei a aniu guay tuang khou, tumei nunc guay khou kumna ariu gang e, bu tuang hei kham kan e tui ti thu, aniu lwmlou gam gam gangna nungai makmei, kumna ge ta, hei kummei tuang kaikhunc khou katinna zaeng khou ruina lungpuam zauczihna agay nimei tuang. Kumna ge ta tumei gaymei tuang lungc kariumei khou nganvna problem patmei mpeyna nai e. Aniu tuang, tumei tuang nat hei luai kei kanmei ganv khou, bu hei kham kanmei ganv khou hei aniu tuang pumc hei phui kei e, kalam thu estrogen samei hei aniu khou mak khe. Hei tuang kasiam nimei hei mak timei zaeng khou ruina aniu tuang pumc khou buai nimei tuang saruk, smooth sw nimei tuang saruk, kumna ge ta, tabui sa ni howling rih rih nimei tuang kaguaynamei hei kumna zaeng zaeng zaengna amaan keimei tuang e. Kummei ganv khou, thow kummei ganv sak thu, gaanvmei nunc guay ruina kanow, tumei gaanvmei lungc kariumei ganv khou problem pat rena, gaanvmei now kau kamei ni mpeyna, mak mana, mak ge kandih ram khou patna ni bammei tuang kaikhunc nai e. Thow kummei ganv sak ruina hei kummei tuang problem khou ruina, nowna tammei ni azuh naina bam e. Kummei ki thu taw thu, meic kummei khang tei nangniw ruina problem hei nai e tui tei, phui keimei tuang, lagaymei tuang, kummei tei nowna, gaanvna duangmei ganv khou aniu ruina interest makmei, kumna ge tei, gaanvna duangmei ganv khou problem naimei tuang nai bam khwan ni tei ni, doctor nunc dang khou patna check up swlou o, katuang katuang problem bai e, aniu tuang na chang khou problem bai e, kaniw tuang zei khou tuang problem bai e, hei guay ta nangniw tat ruina treatment hei gynecologist khou discuss swmei ganv khou, nang tuang problem ta share sw ruina, hei thei ta layna kanu guay treatment tii kani de, khat si lung gay khang mak ge. Sei daw kan thu Ravguangc ruina tiiloumei tuang ningting hei, doctor nunc guay khou ni mpeyna advance swmei zaeng khou ruina, meic kummei tuang problem ta tu twna gay puni ni, piu twna gay puni ni twmei ta kumna nangniw ruina zauc tamei tuang doctor ta ruina kage naimei thei ta layna kumna tiilou kani de, twmei ta kumna kadilou da ni e. Kumna kungmei khat ruina tumei pang hei pheysuai kham kan e tui tei karapei keina menopause twmei hei attain sw kan e tui tei, lwmlou gam gammei tuang problem ti thu zaeng zaengna gay kani de ki nai sang gangmei ganv khou aniu ruina siksilou mak ge tei tabui khou ranv bo tiki aniu rou buai keimei. Estrogen twmei hei mak timei thu aniu rou hei pu kei e, aniu rou hei buai kei e. Kumna tumei nunc pang hei pheysuai kham kan e tui tei calcium hei laa tulou o, kalam thu aniu thu guinow dui hei pham phana aniu guay ruai ti mak nga, meic kummei tuang tak tu tak zang gaymei phang mak bam khwan sini, calcium twmei tuang tablet hei nangniw tulou o, kalam thu aniu tuang rou hei pu kei e. Maansei hei gaanvmei nunc khang chuang tumei ganvdaih kei kan e ta thiam kei nung bammei hei aniu tuang rou hei pu timei thu, meic rou tuang kakak khou aniu ruina cushion ta kummei akhat kumna meic rou tuang nai e. Kuan kei kuan kuna kumna aniu tat bammei tuang rou guay khou hei pu keimei ganv khou hei aniu tuang san ni ganvdaih kei kan e ta kumna thiam khit thiam kina kumna keina khamh khou tingsang e tei kumna kuanna meic ngum kuanna builuang tungna khukdukna tatmei hei tumei khou gaymei how gay e gaymei khang chuang thu. Hei tabui bo tiki aniu khou estrogen samei puat hei mak khe, aniu tuang hormone hei lau keimei ganv khou calcium development hei mpeyna rau the. Kumtimei thu hei pi tuang calcium mei kapang khou supplement sw mak ge tei aniu tuang rou hei pu twna bou kei rap tui ta karana bau siak twmei ni nai e. Thow kummei ganv sak ruina karou bauna bou keimei ni nai e. Kum twna ganvsu ganvdaih ruina bou khou kabaanc rou baumei, katan rou baumei, kumna keina dap rap di ta dap siak twmei hei meic rou hei pu gang kan e tui tei karana bauna bou keimei nai e. Bou kei rap twna kumna siak tu kanmei nai e. Kummei zaeng khou hei aniu ruina osteoporosis na English khou kumna aniu tuang medical term khou kum sa e. Kummei zaeng khou hei kummei tuang meic rou puna, kummei tuang kabiumei kei nimei ta sw mak khang aniu ruina calcium tablet hei kumna karak karak laa tu nina re twmei ta kumna kadai swna pui swmei nunc guay khou kumna kadilou nimei tuang the. Kumna babaihmei mpeyna kumna supplement hei sw kan the, kummei ki ai ruina kamei rui kahi towlou, tow makmei tuang dak khou ta ai kumna mention sw mak the. Kumdana meic kummei tuang tingkum hei menopause attain swmei ganv khou kara sa kan kumna aniu hei exercise swna neihla thayna lung nina de, aniu hei ganvdaih kei the, asei sei thu ai pheysuai kham kan thena karapei di hei nai twna aniu ning bam khang mak ge. Aniu lungning khou ai taanv ngam san thu ai taanv ni di e twmei hei aniu lungning khou naina, lungning thei layna aniu tuang pumh luan ni nai tuang de. Kummei zaeng khou hei kumna tagut ruina aniu kam gutmei ganv khou taw kadai swna lungcthau dat nimei, alau nunc guay khou pu kapmei tuang immunization hei aniu pui nunc guay tuang mpeyna role dai simei the. Alau nunc hei puan kei rap tu khou, puan kei nungc khou tw rui kahowna kaniw ruina pu kap nimei tuang schedule hei nangniw immunization centre tatmei ganv khou BCG kap the, hepatitis B kap the, reydau thu aniu thay makmei zaeng khou na leina azuh hei sansina aniu anaw bammei nai e. Kummei ki thu ataw thu aniu ruina leina hei anaw mak khang puan kei rap tu khou ruina kap bammei tuang pu hei taw sa masa khou hepatitis B kap the. thay mak ge. Khou khou ruina kamik zaibung zaibung khou patmei ta aniu tuang career khou taw thau da bei doctor na kahow damei doctor nunc ta how dan ta ra mak khe. Ke aniu rui swna thu khat kanei how gang e. Khou khouna kamik sini zaibung kumna khou pat bammei, aniu ruina pertussis ruina khou bammei, diphtheria tw bammei, tetanus swna naw bammei, heikummei leina guay hei alau nunc khou taw tiipat mak nga bammei, bu bu khou pu kaploumei tuang zaeng khou ruina aniu kummei leina hei how mak tuang e. Kumna measles na tei ru, thak bammei tuang, allergy swmei tuang kum mak ge ta taw vaccine azuh kap bammei pentavalent ta taw pat bam the, ngana diarrhea sw mak khang pu pat the, ngana khou mak khang pneumonia naw mak khang pu pat the. Charynmei tuang taw medical science ruina development sw bammei tuang pu kap khang tiilou bammei hei nzianlouna nangniw guay tuang tingmik khou heikummei ganv khou gang u de twna doctor nunc guay ruina kadiloumei tingmik ta taanv gay mak nga azuh tinmei nai sini kaplou pu o twmei ai kum kadilou ni e. Kalam thu nang ruina asei muhlou duh khou ruina aniu nac nunc ta thei thangc kabiuna suan keymei ganv khou anei kandih kazumna kap bammei na anei na gay dat ni tw ra mak khe. Asei anei aniu ruina polio tiizanglou mak khou ruina katan kasaina satna tatmei ta asei aniu how gang mak khe. Kalam thu nang aniu ruina tiizanglou timei zaeng khou rui aniu nac nunc ta aniu rui kadan timei zaeng khou rui heikummei how gang mak tuang e. Kumna alau nunc guay ta pu kapmei hei nangniw kap suina kaplou o. Hei ruina kaploumei tw ruina thei thangc aniu pi sw mak khang, thei thangc aniu kapngiu mak khang, aniu Ravguangc khou nuanlou mak khang, asan si e twmei tuang lakang hei sa mak khang, aniu taw nai bammei tuang nac nunc guay hei pum gay zei gaymei swna lungcthau nuh khang aniu hei taanv suina talou kho twmei ai pui nunc guay khou kariaklou dat ni e. Kumna tetanus toxoid kapmei pumsa ra mak khou, bu khou kapliang kana phungc bammei lungc khou kapliang kanei khang tiilou bammei tu duan kum mak ge tei tingkum 5 lungc khou thu kap guanna sin nuh de twna doctor nunc guay ruina advice swloumei, alau nunc guay ta pu kap khang kaganv tiiloumei hei zu guay hei nangniw zianlouna tin bang khwan sini pui swmei aniu guay hei rey pat rana hei guay hei talou kho twna kumna kakhan, kariatlou nimei tuang e. Kalam thu nang ryanra nimei hei aniu nac nunc e sw key nu key tei kapu swmei nunc guay ruina kapang kazaeng hang seilan ta lana aniu ta makuat maruai khang pu nunc guay tuang role peyna naina ryanrana tatna bam kanmei tei nac nunc guay rui anawmei ganv khou kaniw ruina gang rana hei khui ta kazauhlou mak ge ti ti tho twna lungc keymei ganv khou lungmei tuang luan khou seilan taanvmei khou pu nunc guay tuang thouc tini peyna sw kaguakmei tuang e. Kumna ryanra keyna alau nunc ryanra kan e ta pui swmei aniu ruina zip mak nga pam mana rak thangna bamna aniu rui kapngiuna bammei tuang kaganv ta aniu laatow mak khang, meic kummei ta aniu phang mak khang, aniu guay ruina taw thau bammei nac nunc guay hei kahowmei khou ruina lungcthauna puan key rap tu khou ruina kap bammei tuang pu tei kaniw tuang tingkum mapung marey pha ruina tingkum 10 phou heikumna kap khang e twna kaganv kaganv khou tiiloumei ta aniu taanv gay mak nga aniu talou kho twmei kumna pui nunc guay khou ta kariatlou nimei tuang the. Kalam thu aniu ruina disfigure swna puatmei ganv khou alau nunc guay hei peyna kasan sina lungc kan puni. Kummei ganv khou Ravguangc ta nut ni tuang ra mak ge. Pu kap mak nga aniu nac nunc guay hei disfigure swna daic thaumei ganv khou polio kaplou mak khou rui kumna gita hei kummei hepatitis B kaplou mak khou rui kaniw rui anaw keymei ganv khou alau nunc guay ruina pui swmei nunc guay ta pu swmei nunc guay ta nangniw ruina tam thaylou mak khou rui e twna kaniw lung kabiuna lungc kanimei ta aniu ning ngam ni tuang ra mak ge. Kummei zaeng kummei hei pat mak khang aniu taw ruina chamdanna alau nunc guay tuang panty hei aniu pui bung lungc bam khou rui kahowna kasiam thau cham kho. Aniu tuang kandih hei pum gay rari gaymei kandih ningting peyna cha patmei tuang zat sw kho twmei ta kumna salou dat ni e. Kum dat ruina akhat dat ruina disfigure swmei twmei hei suainaimei twmei hei aniu zauna neihlana bam khang mak ge. Kalam thu pui swmei nunc guay tuang lungning thu meic nac nunc guay gay kanmei tei ai tu mak sini anac nunc guay khang khai pana aniu guay muang kaduk key nimei hei tiimei twmei hei aniu tuang kumna tana gangmei tuang duan the. Kumna taw nap titu tizangna khaina tumei lam khou kumna salou dat ni e. Hu, aniu ruina hu sumei tuang ai hei gasa kumna myth and facts ai kumna sa gangmei ganv khou aniu gansu gandai rey dau thu kapang kazaeng thang ta rui ta nap khaina galou dumei za rui sw e ke sei dau thu hei ta how mak khe. Cerelac kummei kummei ta nap kanu souna galou du timei thu meic kummei thu chu ni chu mak khe. Kummei ki kadai swna aniu hu sumei twmei hei karik rui su tuang e aniu tuang hu hei. Aniu tuang hu sumei hei aniu ruina tu zangmei ganv khou meic hu khou duam bammei tuang phuanmei pang hei, tu zangmei ganv khou aniu ruina phuammei nai rou dumei, brush sw rou mak khou ruina kumna katitina lou dumei, kumna gei ta hei kummei tuang kaniang khou ta karik hei peyna gut re. Kumna karik hei gut timei zaeng khou rui khui tu ruina kati katina kumna aniu rui daihmei tu akhat tu twmei ganv khou acid hei form sw ruina kumna karik hei zang zang zangna bamna aniu tuang hu enamel guay hei kumna tu chu tu chuna kumna tu phou kei tuang e. Kummei zaeng khou hei khou nai bammei tuang hu karik tei aniu rui ngana khang khaina phat damei ganv khou aniu kumna karik phatlou da rap tuang di the. Kummei zaeng khou rui hei anuhmei kam, asei thu dei thau sang thaumei tuang zuk de. Kummei zaeng khou aniu hu suna peyna kading khou su palap runa bammei ganv khou kumna kei ta hu lung tuna phouna, peyna naimei tuang nai ta ngana khang thu nap ti khaina, khaina phatmei twmei hei tisw ni mak ge twmei kumna ai kadilou ni the. Kumna taw kadai swna diabetes hei ni arammei tuang kandih khou peyna patna bam the. Kara sa kan kumna Doctor Zini rui mention sw kan kumna sedentary life aniu hei tana karamna talan patmei tuang ganv hei peyna lau the. Chang ni sei thu gari nai twna talan ni pat dat gay mak khe kum twna diabetes twmei hei nina peyna bu kuna bam e arammei khou. Hei e, gaanvmei khou ni de, tumei khou ni nai nuh de, diabetes twmei hei kummei ki thu, aniu ruina thaylou nimei hei diabetes hei kasi katup gang puni the, nap da puni the, kabam kazi thay mak nga kumna mei tuang karit hei han keymei, kumna kei ta aniu dui hei pang tari tarimei, hei kummei tuang hei meic phaymei baanv hei gitna anangmei hei kummei tuang nai e tui tei kadai swna diabetes tuang sign symptom the twmei tei salou ni e. Kalam thu aniu ruina diabetes hei peyna kungna ning e, tabui zaeng khou rui ki nai sang kan e tui tei diabetes twmei leina hei aniu tuang system guay hei kabiu nuh tuang, heart attack ni tisw nuh the, meic ki ni fail tisw nuh the, aniu tuang gi, meic gi khou nganvna peyna affect swna diabetes twmei leina hei aniu tuang pumc kaguayna khou kabiu nuhmei tuang leina naimei zaeng khou rui meic mik tizing gang nuh the, retinopathy twna kabiu nuhmei tuang leina naimei zaeng khou rui diabetes na nai kan e tui tei nangniw guay ruina, e ramh sw mak ge, pu tu e tei meic panty san san tu nina re, pu tu lak ge twmei hei kumna ninglou pu riu. Diabetes na diagnose swlou kanmei hei akhat bak sai tei thu san gaymei the. Kaganv ruina si ruina diabetes tuang complication khou ruina kidney fail swna, heart attack swna, meic mik how mana gang kan e tei ta peyna nian the. Kummei ki nian mak khou chumh mana aniu ruina kai khou taw thu CMHA tuang program khou kai kai khou diabetes zauh khang, BP zauh khang gangna zauh khou diabetes nai the, chini kauh e, pu tu o twmei ganv khou nangniw ryanra mei sini pu hei tulou pu o. Kalam thu pu tu ruina aniu tuang chini tuang level hei kai kanmei ganv khou aniu tuang pumc hei complication khat sing gut khang mak ge tiki chini hei kumna kauh tan kauh tan kauh tan gang kan e tui ta aniu tuang pumc hei kadai swna ta aram khou kidney fail swmei peyna nai the, kumna stroke swmei ni peyna naina chu bam the. Aniu hospital khou, Tamenglong District Hospital khou sini kidney tuang dialysis hei asei kummei ganv charuk sw tanglou e 2022 khou. Dialysis gangna sw bam e, kathumh tei thu kidney transplant sw dat nuh puni ni twna kai kan e. Kummei zaeng ataw taw kathumhmei ta kaina bam e. Hei guay hei aniu cheksinlou mak khou rui, aniu ramh thaylou mak khou rui, kumna kei ta aniu ruina thuiduak mak ge da twna aniu guay ruina kumna ningsamlou khou rui complication twmei hei kaganv rimei ganv khou thu aniu ri dat nuh mak khe, kasuina kasui tip kanmei ta aniu ri dat ngam mak khe. Kummei zaeng khou ruina hei kummei tuang nianmei hei pat mak khou nangniw check up swna thaylou kan e tui tei pu hei tu suina tulou pu o twna kum kadilou ni e. Kumna BP kauhmei ni the, BP kauh kanmei hei hypertension twna aniu rui samei hei gasak pang ruina pu tu kan e ta panty san san tu e twna tu makmei peyna nai e. Hei kummei tei ni swlou pu riu. BP pu tu mak khou rui asei tingsei khou e chu kan e tui tei BP hei stroke swmei peyna nai gay e. Tabui zaeng khou rui ki zei riang hei BP kauhmei samei aniu tuang mei thu riang khou zei hei peyna force swna pak tuang e. Kum timei thu hei pi tuang zei force swna pakmei ganv khou e, tingsei ganv khou thu aniu tuang zei hei meicpum hei chu timei thu zei riang hei thiamna chik gut ngam e. Kummei ganv khou zei pakmei ta BP kauhna pressure tina kap gangmei ganv khou e, zei riang swn swnmei guay thu phung ngam mak nga puk bak rap tu tuang thi se. Kummei zaeng khou ruina hei kumna puk bak kan e tui tei stroke swna kumna sw the. Kummei zaeng khou ruina hei kummei hei tingsei ganv khou peyna pat re. Kumna BP kauhmei nunc guay hei tingsei kai kan e tui tei cheksinmei o, pu tumei hei amuhlou pu riu twmei ai kumna kadi kaluailou dat nimei tuang the. Kumna BP pu tumei hei panty san san tu khang ram mak ge. Nang ruina BP pu hei tu sui mak ge tui tei aniu tuang zei hei kumna pakran pakranna force force khou rana pak gangmei ganv khou aniu tuang kidney hei kasi dat mei the, heart rui kasi dat mei the. Peyna maru uaymei aniu tuang pumc khou nai bammei nac guay hei kasi kai rap twmei ganv khou aniu hei taanc ni e na Ravguangc hym daihmei khang, Ravguangc hym khang aniu guay ruina taanv taanc ni e, aniu nac nunc khang kalumlou ni e tu e na aniu pumc si kan e tei taanc dat ngam mak khe. Meic zimei lang khou aniu guay kumna kapma ai ni tat nimei ganv khou tatlou mak khou rui e, kumna kei ta ai rui tatlou nimei tei talou tak mak ge twna aniu ni ngam mak nga langmei zimei lang khou zip bam puni. Kummei zaeng khou ruina tiilou bammei tuang pu treatment hei nangniw tu kei suina tu keilou pu, kumna kaganv kasa khou tu zang khang hei kummei puat rui tu nuh e, tu nuh mak ge twna chamloumei tei nangniw hei ta ryanramei sini, tu ni bam sini nangniw aniu nac nunc guay khang twna kasutlouna aniu tu zangmei ni aniu siksin thayna tu kho twmei kumna salou nimei tuang e. Kumna taw diabetes nunc guay khou thu, kapui kapu ruina diabetes nai kan e ti thu, kanac nunc thu nai tan the, gaymei rui thu. Kapui na rui, kapu na rui nai e ti ti thu, kanac pang khou tei, akhat kanei sansimei tu zang khou suk siksin makmei kumna ki ta, kasansimei kasak tow pung e, kummei ki diabetes kaikhunc khou nai kan e ti tei, towna nunc guay ni nai gang da nuhmei tuang chance peyna nai e, BP kauhmei rui, na taw diabetes naimei hei nunc guay hei nangniw siksinlou o twmei hei kumna tu zangmei khou katiilou ni the. Kumna kara sa kan kumna, taw kumna ai katina haphazard swmei pan the, Doctor Jenny ruina gutlou makmei tuang kamei ruina duaklou dumei, akhang galou dumei tuang portion lang ta ai kumna suklou da ni e. Kummei zaeng khou ruina hei pi tuang leina lang ta the, kumdana khat da ruina kara breast cancer tw bammei tei, now tuang cancer hei meic thay mak khou cancer pang khou taw hei peyna pakuna bam e. Now tuang cancer rui thu aniu rui kaganv kathuicna khou doctor nunc dang khou tat khang darkar mak ge. Aniu duiloumei ganv khou kumna ge ta aniu ruina lang khou zip bammei ganv khou ni, aniu tuang bu akhat khou swna kumna ge ta aniu ruina tuna mapung phana aniu ruina now naina lungc kanmei ganv khou hei, now tangmei ni kan diu, now makmei tuna nunc ni bam kan diu kai khou aniu rana si aniu check sw nuh e. Kumna asei hei hei pi tuang self examination hei, anu kumna salou ni e, meic baanc zat bek hei, meicpi khou kumna lou kan e ta bai bek ruina aniu tuang now hei, aniu tuang now khou hei aniu ruina kabam padeih kumna chak parou nuh e. Katin katin chak ruina aniu ruina now ngana nowmei tuang now tuan bam ta kalanglou du kan e tei, aniu tuang zat baanc ruina meicpi khou lou ni nuh de, zipna ni nuh de, kumna dingna dungcna ni nuh de, meic tuang baanc bai bek ruina kumna aniu tuang now hei katin katinna kumna sinna kumna swmei ganv khou, aniu ruina kumna kalang kalang sinna zauhmei ganv khou aniu ruina kabut sintow ni nuh e. Kumna kabut sintowmei ta now khou na ra mak ge, meic zak nganvna aniu kahi nina de. Meic zak khou kabut patmei hei su mak nga pat re ti tei, hei ta kung hakmei di the, nangniw ta patna check sw zay nina re. Kumna bai bek tuang zauc ne ti ta aniu tuang bai tuang baanc la thauna zat bek de sin da nina re. Kumna khammei khou aniu khou now tuan khou ta kumna kahimei ganv khou kabut any, kumna now tuang thu masa ruina tissue hei peyna dense tissue peyna swlangmei kumna ge ta, meic gaymei rui sinmei khou re, aniu ruina kumna kathamna sinmei khou e, aniu rana kumna feel sw khou kabut kumna feel sw tow e ti tei, hei ta cancer bam ni nuh e, chumna fibroadenoma cancer ra mak bam ni nuh e. Hei ta patna check sw zay ruina biopsy sw ruina laganv nuhmei tuang puat bam khwan ni ti thu laganv zay nina the. Kumna hei kummei tuang sansimei tuang bam khwan ni ti thu operation sw zay ruina radical mastectomy kumna ge ta radiotherapy, mei ganvna gayna lungc bammei peyna nai gay de. Kummei zaeng khou ruina now tuang pat bammei any kabut swelling lam kummei aniu tuang now khou nai e ti tei, hei ta kakamlou re, tuna nunc pang ni ku the, pui nunc guay ruina alau nunc guay khou ta chamlou o, aniu nac nunc tuna nunc khou ta kummei tuang kabut nai bam e ti tei, sa rou mak nga sana hei ta check up tana treatment sw zaylou o twmei kumna hei ni kumna sa towlou ni the. Kumda ruina akhat da ruina pui nunc pang tingkum rekdei tangc kan e ti tei mammography twna akhat nai e, X-ray pu kapna kapmei tuang. Tingkum rekdei tangc kan e ti tei kadai swna pui swmei nunc guay rekdei tuan kan e ti thu, hei pi tuang test hei tingkum pum sw e ti tei now tuang cancer rui thay zay ngam e twna kumna sa e. Kum zaeng khou ruina taw hei now tuang cancer rui, cancer pang khou now tuang cancer ni maru oimei khat the. Akhat da ruina kara sa kan kumna ovarian tumor, ovarian cancer twna aniu tuang na chang khou, na khou cancer ni, na khou cancer thu akhatna sai ti thu symptom katina pat re, kalam thu aniu tumei gaymei lungc kariumei ganv khou pheysuai kham tang kanmei nunc guay kumna ge tei mens ta tang kanmei tuang ganv luai kamei dak khou aniu phuina bam nimei ganv khou, tumei gaymei kariumei ganv khou zei patmei kumna ge ta kabam kazi sa mak nga kumna pheysuai kham tang kan ni ta zei tatmei, phuanmei peyna tatmei hei nunc guay hei ni gaymei na khou cancer tuang sign symptom akhat re twna kumna nai e. Kumda ruina taw ovarian cancer twmei hei kakhwan karing pat mak ge, silent cancer de kamei hei. Ovarian hei aniu tumei tuang na karik damhmei puat re, tumei tuang karik damhmei bam khou hei kamei ho cancer swna kummei ta pumc pat kan ni ta sw ni sw mak, ram khat si ni sw mak tiki kumna silent swna kamei dai bam tuang, dai pat dai pat dai patna atuang experience khou tuna launa khat tingkum chuina kanei dou guay namei rey khou ai lairik cham bammei ganv khou, college ku bammei ganv khou kana phung kumna ting tingna gang tuang de. Kakai pang ruina thu kamei hei kana phung thena, kachai pung nunc guay rui ni gay nganvna baihmei za di the, kakaipouc dinc o na. Ki kamei hou gaymei duangloumei tuang thu mak tu timei thu, ai thay mak ge twna kumna daw twna kamei zamh ni tu gay hakna, kapui ruina duang patmei tuang akhat ariu kanmei nai e. Kumna kabung hei tingkhit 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 parap twmei ganv khou aniu ruina hei ganv de thu ultrasound na peyna nai hakmei tuang ganv ra mak ge. Kumna aniu college khou tei thu ultrasound machine akhatna nai bam nangna zauhmei ganv khou, ngana ra mak bam ma aniu ruammei ganv khou hei pi tuang kabut tei KG suina panguh ri re. Kumna basin kuak daihmei khou dungclou di the. Kumna hei kummei tuang cancer za rui nina peyna silent tiki kumna cha pakhik kikhina swmei nai e. Kummei zaeng khou aniu tuang tumei tuang pumc hei thu aniu ruina thayna, aniu ruina suriak thayna aniu rui lung nina di the. Meic rammei ruina nang kummei si kummei tei meic nac nunc guay rui meic swan rey rui kummei tei kaikhunmei guay rui sa khang darkar mak khe. Apumhmei thu atuang baanc khou nai the. Ai pumh gay kan e tei ta akai kaikhun pumh gay puni di the. Ai ruina ramh thayna lungc kan e tei ti thu kaikhun khou nac nunc khou, kaikhun khou lungcmei nina chuzaenghna lungc puni e. Kummei zaeng khou na aniu tumei thu asei gang bam nang khou kumna salou ni e. Gaanvmei rui tumei rui chamh de twna ni sa bam e, chumh de chamh de. Kummei ki thu aniu hei ta Ravguangc hu khou thu aniu chamh ngam mak ge. Kalam thu aniu tumei thu masa ruina suanmei de, aniu gaymei bangc khou bam nina de twna kumna Bible khou ni hyloumei thei layna, aniu tumei nunc guay thu niamhna kaikhun khou chuzaenghna, kaikhun gayna chuzaenghna laa khou tei ta aniu tumei baanc khou nai the. Kum twna gansu gandai nunc guay ruina tumei si tei zei la tai e na twmei tei aniu gang bammei pui guaynamei hei zei la tai sw mak khang karam khou, aniu gang bammei pui guayna hei chuzaenghna kaikhun hei lungcthayna lungcmei kaikhun sw khou twmei ai kumna kadilou dat kaluai nimei tuang the. Kumna Ravguangc rui saloumei kumna Exodus 15:26 khou salou e, ai hei kakaipouc e twna kamei kumna salou e. Kakhou healing sw khang kamei healer e, kamei kakaipouc, ngammei kaipouc, tigaylou nimei kaipouc e twna sa e. Kumna Egypt kandih khou pat kamei ravpuat azuh guay tei kamei rui tiipat tuang de. Kummei zaeng aniu ravchaptatna pui swmei nunc guay sei hei godly woman twna aniu ruina ravchaptatna lungcna bammei ganv khou hei kummei tuang kaikhun na kumna gayna lungcmei tuang kaikhun sw puni. Kumna sei hei khammei khou khatna kadilou dat ni e. Tumei nunc guay khou asei daw kan thu daihthaumei zuk the na, talap tu the, zarda tu the, hei hei swlou pariu twna ai kumna kadilou ni e. Kalam thu nang ruina tu bammei tuang puat tei nang khangna ra mak ge, pumsa ra makmei nunc nai bam e tui tei pumsa ra makmei bung thu bammei ngana nganvna kabiu e. Pu nunc guay ruina churup zang bammei hei tumei nunc guay rui zang mak sini tumei nunc guay cancer kaphuan gangmei nai e. Talap twmei makhou tuang puat tumei hei peyna gay mak ge. Talap kummei na ra mak nga taw zarda tu bammei nai e. Hei hei bung khou bammei ngana pheyban khou second hand na ra mak ge. Aniu tuang leina khou ni second hand smoker tu zangmei khou second hand, third hand twna nai e. Gaymei ruina kummei ta ganv khat ruina churup zangna kaikhun khou naimei mei khou hei aniu zang makmei nunc guay khou nangmei hei second hand kau the, second hand smoking, second hand user kau the. Nang ruina tu bammei talap ta bung khou bammei ngana khang thu second hand ta dat pun the. Hei tuang kabiumei tei makhou zangmei rui kumna ge tei aniu zarda tumei rui, talap tumei rui pumsa ra mak khou zauh zangmei hei kummei tuang simei tak tu ruina aniu nac nunc hei peyna bung lungc khou bammei hei thiamna ni puan nuh e, ningting ganvna ni puan nuh e. Kumna kai khou aniu ruina talap hop galou dumei ganv khou alau nunc pang thu guangc ta rana kummei ta sinna kaniw thu muang khou lou ra rap e. Kummei zaeng mei kummei azuh hei aniu guay ruina churup zang ruina kamui galou dumei, kumna ge ta aniu ruina talap tuna kahop galou dumei alau nunc guay ruina thauna liak dat tim dat twmei ganv khou hei tini peyna kabiumei tuang nai e. Kummei zaeng khou na aniu kaikhun khou na gaymei laa khou, kaikhun chuzaenghmei laa khou ti tei aniu pui swmei guay ramh thayna lungh khang kage nai e. Pumh gay zei gayna lungh khang kage nai e. Kumna aniu tuang pumc hei aniu rana sinrep thayna, aniu rana cheksin thayna kage naimei tuang taw sa kan kumna Doctor Jenny ruina phuanmei tanmei nunc guay ruina tabui test sw ni cho, pap smear sw nin the. Kumna ge ta aniu guay babaihmei tuang test, HPV test sw nuh the. Hei guay tumei nunc guay tuang problem khou kara sa kanmei kumna mathang mathang tuang leina guay tei kummei ta hei kumna zauc nina re twmei ta aniu thay zayna zauc kan e ti tei aniu treatment thu kaganv chana kadaw chana sw kan e tei cancer nganvna kaganv chana laazauh ravzauh ro kan e ti tei aniu cancer khou ruina thei bam khang mak ge. Cancer nai bam nganv sini ravzauhna talou kan e ti tei aniu pumh gay zei gayna aniu tawna nunc pang kan tuna kaikhun chuzaenghna neihlana Ravguangc hym khang lungclou thaymei kaikhun sw ngam puni de twmei tei meic gaymei khou khamdengmei swna ai kumna. kumna kadilou ni the. Pui swmei nunc guay aniu lungcchuina lungclou khou, aniu tuang kandih khou, aniu tuang zat khou, aniu pumh gay kan e tei aniu nac nunc gay puni e. Aniu pumh gayna lungc kan e tei tei aniu Ravguangc khang asei gang bam gaymei pui ruhmei azuh guay ruina arammei kandih khou gat bammei health facility khou, taw sub centre guay khou, PHC khou, district hospital khou doctor azuh gat bammei guay hei aniu nac nunc guay rui cha pagei kan e tei tei aniu guay ni meic rammei kandih kumna akhamna sangdaihmei khou, daic thau sangthaumei tuang kandih khou aniu ni akhammei ngammei nac nunc cha pat khang lungc pat ngam khang karam kho twmei ai pui nunc guay khou asei gang bam khou kumna Ravguangc zanc khou ai kariatlou nimei tuang the. Kinglou chuyna kinglou bam gaymei khang ta thuanc ku the. Committee nunc ta ni kawloumei khang ta mpeyna thuanc kumei tuang the. Sa gay sa kuna salou khou tualiamloumei tuang nai bam khwan ni tini Ravguangc zanc khou kuaklou pu. Gaymei tuang bam khwan ni tini nangniw kumna rav kadai kadai dat rana asei guang tang ngam makmei pui nunc guay khou tini nangniw kumna rav kadailou datna pumh gay zay gaymei kandih sw ra kho twmei ta kumna kadilou nimei tuang the. Meic gaymei ta thuanc ku the.